Decálogo, Pa mba'e'aty. Ohai David Galeano Olivera. Cree y confía en Dios, Erovia ha ejerovia ñande Rúre. Procura ser sano y cuida tu cuerpo, siéntete bien. Eñeha'ã neresãi ha eñangareko nde retére, eñeñandu porãke. Estudia y procura aprender algo cada día. Ejehekombo'e ha eñeha'ã eikuaave peteĩ mba'e ñavo ára. Ama a tu padre y a tu madre, a tu familia, a tus amigos, a tu patria y su cultura. Cuida tu hábitat. Ehayhu nde ru ha nde sýpe, ne pehẽnguekuérape, ne angirũmimíme, ne retã ha heko. Eñangareko nde rekoháre. Acostúmbrate a dar para recibir. Ejepokuaa eme'ẽvo ikatu hag̃uáicha oñembojevy ndéve. No te enojes, no odies, no seas rencoroso, no seas malo. Ani ndepochy, ani reñemyrõ, ani ndepy'aro, ani neñaña. No seas soberbio, siempre debes ser modesto y honesto. Ani rejerovu, akóinte nderekojejapo'ỹ'arã ha nderekopotĩ'arã. Trabaja y progresa cada día, emba'apo ha eñemotenonde ñavo ára. Vive en paz y deja vivir su vida a tus semejantes. Vive con paciencia, no te precipites y no te rindas. Eiko py'aguapýpe ha eheja nde rapichápe toikove hekove. Eiko temira'arõme, ani nde py'aragẽ ha ani reñeme'ẽ. Pero sobre todo, ama tu vida, sé feliz y vive con alegría todos los días. Ág̃a katu opa umi mba'e ári ehayhu nde rekove, tandevy'apavẽ ha eiko vy'ápe opaite ára.